Administradór Munisípiu Lautém hamutuk ho ekipa Task Force Munisípiu Lautém hasai ona sirkulár ida hodi bandu atividade hotu para iha Munisípiu Lautém, exetu servisu esensiál. Administradór Munisípiu Lautém Domingos Sávio hateten, karta sirkulár ne'e nu'udar desizaun konjunta hodi bandu halo movimentu hapara atividade jogu desportiva. Administradór Munisípiu Lautém Domingos Sávio hateten, karta sirkulár ne'e nu'udar desizaun konjunta hodi bandu halo movimentu hapara atividade jogu desportiva no fó biban de'it ba servisus esensiál sira. Ita-nia movimentu ne'e hapara uitoan ita-nia movimentu bá-mai para fó tempu ba ita-nia pesoál saúde ho seguransa, por ezemplu, PNTL, APK sira, hala'o nia servisu ba tesoa sira ne'ebé mak iha kontaktu direta ho ita-nia alin ida pozitivu. Administradór Munisípiu ne'e akresenta, deskonfia surtu COVID-19 da'et ona ba komunidade nia leet tanba sidadaun pozitivu na'in-rua ne'e iha ona kontaktu direta ho família sira pozitivu na'in-rua tama iha loron 1 fulan Maiu iha Raumoko, suku Daudere, postu administrativu Lautém. Iha sirkulár ne'ebé fó sai ona husi Administradór Munisípiu Lautém iha pontu tolu ne'ebé maka sita hanesan konfinamentu domisiliáriu iha Raumoko, suku Daudere, taka atividade jogu, suspende atividade eskola, no suspende misa iha Munisípiu Lautém to'o loron 16 fulan Maiu ne'e. Ita tama serku sanitáriu. Depois, ita agora deskonfia iha da'et ba komunidade nia leet, tanba ita-nia sidadaun na'in-rua ne'ebé maka hetan pozitivu ne'e iha nia uma. Iha ona kontaktu direta. Konforme ita haree situasaun. Saúde nia servisu ne'ebé maka hanesan uluk akontese iha Home, kontaktu direta sira-ne'e negativu, negativu, negativu de'it, ita haree bele sai desizaun ruma. Se ida-ne'e maka aumenta tan kontinua da'et ona ba komunidade, quer dizer que aumenta. Ita sei husu, ita-nia pedidu ne'e ba husu ba ita-nia nasionál sira. Sentru Saúde, Ministériu mai, Saúde, ita sei konsulta, depois bele halo desizaun husi leten. Aleinde ne'e, to'o loron 16 teste swab hatudu negativu iha Raumoko maka atividade hotu sei loke fila fali. Entretantu, iha sirkulár ne'e asina direta husi Administradór Munisípiu Lautém no Diretór Servisu Saúde Munisípiu Lautém, sirkulár ne'e hahú vigor iha loron 5 to'o loron 16 fulan Maiu tinan ne'e. Husi Lautém, Júlio Seis, atu reportajen ba RTTL.